Assalamu alaikum, baadiŋolu, ali bisimilla hande duniyaa fele kibaaroo to, aniŋ ali baadiŋ Maliŋ Ibrahim MK. Baadiŋolu, bii duŋ m be fele ke kibaaroo la, kibaaroo meŋ ye a loŋ ɲiŋ tembeŋ na a ka bo naŋ ate ɲiŋ Ibrahima migration situation le bulu. Meŋ ye a loŋ ko de Gambia diŋo a be sabatiriŋ dinkiraa to, i ka a fo daameŋ to ye Malta. Tuma la meŋ na a be a safee la, anduŋ a ye a yitandi ko ɲiŋ tembeŋ na de, Tunisi la bundaa moolu mennu keta i la ɲiŋ tankoo bundaa moolu ti, mennu be ate ɲiŋ baa la karoo la, i la moolu i ka a fo mennu ye Pax Tunisia. I ko keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko de i ka tankoo le sabatindi ate ɲiŋ baa daa la, walla baa kono meŋ be ate ɲiŋ Tunisi bankoo kaŋ. I ko itelu le keta moolu ti mennu ye a loŋ ko de i tafawuta tuma la meŋ na de, Sub-Sahara diŋo doolu mennu ye a loŋ ko de wolu le ka ate ɲiŋ Mediterranean Sea seyi puru ka duŋ ate ɲiŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ. I ko i ye i muta baa kono, anduŋ i keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko de i la masiŋo meŋ ye a loŋ ko de wo le ka i la kuluŋo samba, i naata ka a suuɲee, kibaaroolu ye a yitandi ɲiŋ tembeŋ na. Tuma la meŋ na a be tenteŋ na, a ye a safee a ye a yitandi ko de moo naani, wolu keta moolu le ti mennu ye a loŋ i ye i fayi baa kono, anduŋ kiliŋo be jee le, wo keta moolu ti i naata a rescue, tuma la meŋ na de ate naata kata. Bari wo moo doolu, wolu naata ke moolu le ti mennu ye a loŋ ko de hani bii, i la kuwo keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko de a maŋ loŋ, ate ɲiŋ kibaaroolu ye a yitandi ɲiŋ tembeŋ na. Tuma la meŋ na a be tenteŋ na, a ye a yitandi ko de a ye a bondi daameŋ to, wo le mu ate ɲiŋ Dubus official ti, meŋ be ate ɲiŋ jamaa labaŋ bundaa to, kibaaroolu ye a yitandi ɲiŋ tembeŋ na. M baadiŋolu, kibaaroo taata naata i ko ɲiŋ tembeŋ de, Ibrahima migration meŋ ye a loŋ ko de Gambia diŋo a be sabatiriŋ ate ɲiŋ Malta bankoo kaŋ. A ka maamaŋ baake migrant la kuwo la mennu ye a loŋ ko wolu le ka ate ɲiŋ Sub-Sahara Desert o teyi puru ka buŋ ate ɲiŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ. Ate le ye a safee ate ɲiŋ jamaa labaŋ bundaa to tili fula koomanto ka a yitandi ko de tele 5 soomandaa la, walla moo si a fo tele 5 ate ɲiŋ tiloo la. I ko keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko de migrant muta mennu ka bo naŋ ate ɲiŋ Sub-Sahara maafaŋo la, ka i kuluŋo tiŋ ate ɲiŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ. Anduŋ Tunisi la bundaa walla i la tankoo bundaa meŋ ye a loŋ ko de i ka a fo a ye Sfax, wolu le keta moolu ti mennu ye a loŋ ko de i tafawuta a kuwo ɲiŋ na. Tuma la meŋ na i la injinoo, wo keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ i ye a suuɲaa, anduŋ moo naani wolu keta moolu le ti mennu ye a loŋ i ye i fayi baa kono. Bari moo kiliŋo naata ke moo ti meŋ ye a loŋ i ye a rescue. Wo doolu keta moolu le ti hani bii i keta moolu le ti meŋ ye a loŋ ko de i la kuwo maŋ loŋ ɲiŋ tembeŋ na. Ibrahima migration na a la jamaa labaŋ bundaa to meŋ keta Facebook ti, niŋ i futata jee kuwolu te kumpa la meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ migrant la karoo la, tuma la meŋ na de ate ɲiŋ kibaaroolu ye a yitandi ɲiŋ tembeŋ na. N na ali tentu, n na ali jayi, n na ali baadiŋ Maliŋ Ibrahim MK. Alamaa tiloo kayiroo sii ala. Wassalam.